Иҭабуп, иҭабуп, Артур Лакрба, иҭабуп, иҭабуп, ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, шәнапеинҟьара азыҳәан. Хаҭала иҭабуп ҳәа раҳҳәоит икәашо зегьы. Иҭабуп, убыс иаҳҵап абыржәы уахантәарак абри артистцәа рзыҳәан шәнапы еинышәҟьоит. Знык шәхы азыҳәан шәнапы еинышәҟьа. Иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа, иҳамоу адыррала абыржәы аҵаа бабаду днеит Гал араион. Иҳамоуп алшара ателехәаԥшратә сахьа аиуразы. Ҳахәаԥшып аекран. Мрагыларантәи Аҟәа ҳаишьцәа ишәыдаҳныҳәалон ашықәс ҿыц. Агәамч шәыман, агәыбзиара шәыман, шәҭаацәа, шәхәыҷқәа, ишәҭаху, шәызҭаху зегьы ҳазҭало шьарда аамҭа Анцәа шәнеигаат. Мрагыларантәи Самырзаҟанынтәи абраҵәҟьа ахәыҷқәа сыдгылоуп, зегьы-зегь асалам ду шәаҳҭоит. Гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәыбзиара. Иа Анцәа сиҳәоит, ҳазегь ҳнапы еикәыршаны ҳажәлар, ҳаԥсадгьыл абзиарақәа рахькылсуа, агәырӷьара ахькылсуа Анцәа иҳәаан. Аҟәаа ишәыдысныҳәалоит гәык-ԥсыкала ҽазнык.